Akken i s-yenna Ɛmer Akli, ad indeh mendeh, ad inzeh wi ixaqen. Allahumma salli ɛlik a Rasul Allah, yellan akk di tkasiṭ-agi, nerra-t-id di tefransist ar tagi-nneɣ. Abrid-agi nesqucceḍ sɣur yiwen qqaren-as Philippe Soupault, wayeḍ qqaren-as Johann Rictus, wayeḍ Tristan Corbière, wayeḍ Luksun. Tlata-agi imezwura d Iṛumyen, ma d Luksun-agi, wagi d Ccinwa. A yemma, Ccinwa-agi weɛren. Drin, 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 drin-agi akk yellan dagi, wagi d Mikis Theodorakis. Yenna-yas, a wi ddan d wi t-yifen, ad ittɛanad ad t-yaweḍ. En tout cas, ad sen-yeɛfu Rebbi akken ma llan. Ma d win yettnadin fell-aneɣ, terwi. Tura ulac anda ara ɣ-yaf tura. Anda teddiḍ yugar tiɣersi tafawet. Aql-aɣ neṭṭef lmaki i Paris daya. Ad teččemt ma tmali bru bru.